As-tu déjà imaginé ce que ça ferait de n'être simple paysan, mais de mourir comme l'un des plus grands mythes vikings? De te réveiller un matin, Ragnar Lodbrok, celui que même les rois redoutent. Ce soir, c'est exactement ce que tu vas vivre. Mais avant qu'on commence, prends un instant pour liker cette vidéo et t'abonner, mais seulement si tu aimes vraiment ce que je fais ici. Dis-moi aussi dans les commentaires d'où tu m'écoutes et quelle heure il est chez toi. J'adore voir cette communauté se retrouver depuis les 4 coins du monde. Maintenant, tamise la lumière, installe-toi confortablement et entre dans la vie de Ragnar. Tu entres dans ce monde comme dans un brouillard. Il n'y a ni date de naissance, ni pierre runique, ni parchemin qui te fixe dans le temps. Tu es un enfant sans certitude, un nom flottant entre les sagas. Ton père, peut-être roi de Suède, peut-être un simple fermier obstiné. Ta mère, certains disent noble, d'autres la décrivent comme une conteuse d'histoires de trolls, ou même comme une ombre sortie d'un mythe. Toi, tu es juste un enfant qui respire l'air glacé d'un fjord. Le vent cingle ton visage, la mer est grise et agitée. Ta maison n'est qu'une cabane de bois et de tourbe, sombre, humide, où l'odeur du poisson séché se mêle à celle de la fumée. Ton berceau? Une couverture rêche posée sur une peau de bête. Ton monde est rude, et tu comprends vite que rien ne sera donné. Tu grandis dans le froid. Chaque matin, le même repas. Du poisson, parfois bouilli, parfois séché, toujours salé. Ton estomac gronde, mais tu apprends à t'en contenter. Les jeux d'enfants sont simples et brutaux. On te met un bâton dans la main et on te dit « frappe ». Avant même de savoir lire, tu sais déjà comment imiter un guerrier. La lecture? Rare et inutile, disent les hommes autour de toi. On ne compose pas des poèmes avec des plumes, mais avec du sang et du fer. Tu comprends vite que tes mains serviront plus souvent à ramer qu'à écrire. Dans ce monde, les présages ont plus de poids que les certitudes. Un vieil homme, borgne et marqué de cicatrices, te regarde un jour fixement. Sa voix rauque sent le harangue pourri. « Ton destin est grand », dit-il sans cligner des yeux. Tu hoches la tête, même si tu ne comprends pas vraiment. Tu sais seulement que refuser une prophétie, c'est risquer d'énerver les dieux. Alors tu gardes le silence et tu avances. Un détail change pourtant tout. Tu décides un jour de coudre un pantalon dans la peau d'un animal. Peut-être un ours, peut-être une simple chèvre particulièrement grincheuse. Ce n'est pas une invention glorieuse, mais le monde s'en moque. Le surnom naît. Il colle à ta peau comme le sel. Lodbrok, culotte poilue. Pas le brave, pas le juste. Non, on se souviendra de toi d'abord pour tes vêtements. Tu pourrais en être humilié, mais tu souris. Parce qu'au fond, tu sais que le ridicule est parfois la première pierre d'une légende. Alors tu portes ce pantalon partout. Au champ, au repas, aux entraînements. Peu à peu, ton nom voyage plus vite que tes pas. Lodbrok, on en rit, on s'en moque, mais on s'en souvient. Les nuits, tu t'assieds devant le feu. Tes yeux suivent les flammes qui montent et se tordent. Les anciens racontent les histoires des dieux. Odin le borgne, Thor le tonnerre, Freyja la belle. Tu écoutes, fasciné. Tu t'imagines déjà naviguer sur une mer de flammes vers le Valhalla. Et dans ton cœur d'enfant, tu sais une chose. Un jour, ces sagas parleront aussi de toi. Tu ne sais pas encore comment. Tu ne sais pas quand. Mais tu sens déjà ton nom se graver, non dans la pierre, mais dans les champs. Ton enfance est rude, mais elle forge tes muscles, ton esprit et ton silence. Chaque journée est un combat contre le froid, la faim, la douleur. Chaque nuit est un rêve où tu t'imagines roi, guerrier ou simple survivant. Tu n'es encore qu'un garçon au pantalon ridicule, mais déjà le futur tremble autour de toi. Car bientôt, tu poseras les pieds sur un bateau. Et ce sera le début d'une autre vie. Car les légendes ne restent pas assises près du feu. Elles prennent la mer
Et toi, Ragnar, tu vas apprendre à ramer, à souffrir et à faire trembler des côtes entières. Ne te souviens pas vraiment de ton premier bateau. Pas du bois, pas des voiles, pas du moment exact. Ce dont tu te souviens, c'est de ton dos, de la douleur qui s'installe comme une seconde peau. Peut-être avais-tu 5 ans, peut-être un peu plus. Tout ce que tu sais, c'est qu'un jour, ton père, ton oncle, ou simplement un voisin trop ivre pour marcher droit, t'a tendu une rame. Pas d'explication, pas d'encouragement. Juste, rame, garçon. Et tu as ramé. Le Longship n'avait rien de doux. C'était un serpent de bois qui fendait les vagues à la force des bras. Tu étais assis entre 2 hommes dont les noms étaient des légendes en soi. Scalfendre, Bjorn le taciturne, ou Eric le flatulent. Oui, celui dont l'épée pouvait couvrir le bruit d'un orage. Tu n'étais qu'un enfant au milieu de géants. Tes mains saignaient, tes épaules brûlaient, mais tu n'as pas lâché, parce que personne ne voulait être le garçon qui tombait derrière. Les heures sur la mer étaient sans fin. 12, parfois plus, rythmées par le tambour d'un maître de cadence qui semblait avoir une querelle personnelle avec la notion de rythme. Chaque coup frappait ton crâne comme un marteau. Tu as vu tes ampoules se transformer en plaies, puis tes plaies en callosité. Alors seulement, tu as commencé à comprendre. Tu n'étais pas un passager. Tu étais un viking. Les repas en mer n'étaient pas vraiment des repas. Morceaux de poisson séchés, gorgés d'eau saumâtre, et parfois un mal de ventre qui te tordait plus sûrement qu'un coup de hache. Tu as appris à vomir discrètement par-dessus bord, à sourire quand ton estomac criait, à rire même lorsque le sel te brûlait les lèvres. Parce que la mer n'avait aucune pitié et que les hommes à tes côtés encore moins. Mais la mer, malgré sa cruauté, t'a offert ton premier cadeau, l'horizon. Et là-bas, sur la ligne bleue, quelque chose est apparu. Pas une baleine, pas une tempête, mais une côte, des champs paisibles. Et au milieu, une bâtisse étrange, un monastère. Le mot même était étranger. Monastère. Une maison pleine d'hommes en robe qui passèrent leur journée à prier un Dieu invisible et à recopier des livres que personne ne lisait. Tu ne savais pas ce que signifiait latin, ni pourquoi ces hommes rasaient leurs cheveux au sommet du crâne. Tout ce que tu savais, c'est qu'ils n'étaient pas armés et qu'ils avaient des trésors. Le raid commença à l'aube. La brume recouvrait la côte comme un manteau. Le cri des mouettes se mélangeait au bruit de vos pas. Ton cœur battait si fort que tu avais peur que tout le monde l'entende. Puis, soudain, le vacarme. Des cris, des portes fracassées, des prières interrompues par le choc des boucliers. Tu as vu des hommes effrayés lever des croix comme si elles pouvaient arrêter une hache. Tu as senti ton bras trembler, puis frapper. Tu as vu l'or briller, les calices étinceler, et un moine se cacher derrière un tas de poissons séchés. Tu as ri. Et en riant, tu es devenu autre chose. Ce jour-là, tu n'étais plus un enfant. Tu étais un cauchemar. Le retour fut une fête. Les bateaux chargés de butin, de pain, de vin, et même d'un moine captif, plus mascotte que prisonnier. Dans ton village, les chants ont éclaté avant même que tu ne touches terre. Des femmes ont frappé des tambours, des hommes ont levé des cornes de bière. On a déjà commencé à chanter ton nom, mais pas ton vrai nom. Non, une version enjolivée. Dans leur chanson, tu avais tué une 12aine de gardes armés jusqu'aux dents. Tu avais traversé la mer debout, luttant contre les vagues à main nue. On disait même que tu avais chevauché un loup jusqu'au monastère. Tu n'as rien corrigé, parce qu'une légende ne s'écrit pas avec des faits. Elle s'écrit avec des exagérations, des mensonges, et ce grain de vérité qui rend le tout crédible. Alors tu as levé ta corne, tu as bu, et tu as souri. Car tu savais, au fond de toi, que c'était seulement le début. Le début d'une vie où chaque souffle, chaque coup de rame, chaque goutte de sang versé te rapprocherait un peu plus de ton destin.
Mais si la gloire nourrit la renommée, elle ne nourrit pas le cœur, car bientôt, Ragnar, tu découvriras que la plus grande bataille n'est pas toujours contre des moines sans défense ou des mères déchaînées, mais contre l'amour, la loyauté et les prophéties qui t'entourent. Un viking ne choisit pas toujours ses batailles. Parfois, elles te choisissent. Et parfois, elles portent une robe, un bouclier et un regard qui pourrait transpercer un mur. C'est ainsi que tu rencontres Lagertha. Elle n'était pas une simple femme, elle était une tempête dans une chair humaine, une bouclière, une guerrière qui maniait la hache avec plus d'adresse que la plupart des hommes de ton équipage. Tu l'as d'abord vue de loin, dans un champ, une troupe d'assaillants venus piller son foyer. Mais au lieu de fuir, elle a saisi une arme, et les cris qui ont suivi ont fait comprendre à tout le monde qu'il y avait là une lionne, qu'il valait mieux ne pas approcher. Tu es tombé amoureux. Pas comme dans les sagas où l'on chante des vers au clair de lune. Non, tu es tombé amoureux comme on tombe dans une embuscade, brutalement, sans échappatoire. Mais pour la gagner, il fallait prouver ta valeur. Pas en parole, pas en serment, en acte. On t'a parlé d'un défi. Tuer un chien féroce et un ours, armé de rien d'autre qu'un bâton et de ton audace. Tu t'es avancé, torse nu, la peau encore marquée par les brûlures du soleil et les cicatrices des voyages. Le chien t'a mordu au bras. L'ours t'a presque brisé les côtes. Mais tu as tenu. Tu as frappé, encore et encore, jusqu'à ce que le silence tombe sur la clairière. Quand tu es revenu, couvert de sang, le tien et celui des bêtes, Lagertha t'a regardé sans un mot. Puis elle a hoché la tête. Ce n'était pas un sourire. C'était mieux. C'était une reconnaissance. Et ce jour-là, tu as su que tu avais gagné non pas une épouse, mais une alliée. Votre mariage fut à votre image. Chaotique, intense, orageux. L'amour, pour vous, se mesurait en coups d'éclat. Un soir, c'était des rires autour du feu. Le lendemain, c'était une dispute à coups de hache plantée dans la table. Mais toujours, il y avait cette passion brute qui faisait trembler ceux qui osaient vous défier. Et puis, il y eut Thora, belle, noble, mais piégée dans une histoire qui semblait sortie des songes d'un poète trop ivre. Un serpent monstrueux la gardait, symbole d'une malédiction ou d'un caprice des dieux. Les hommes qui avaient tenté de l'approcher étaient morts, engloutis par les anneaux écailleux du monstre. Tu aurais pu tourner les talons. Tu avais déjà Lagertha, déjà des batailles, déjà une renommée. Mais non, tu étais Ragnar. Tu étais celui qui ne recule pas. Tu as affronté le serpent, ton pantalon de peau de bête, ta lance serrée entre tes mains. Le combat fut terrible, un duel entre l'homme et la créature, entre le souffle brûlant et la morsure acérée. Quand enfin le serpent s'est effondré dans un râle, tu as su que tu venais de changer ton destin. On t'a donné un nouveau surnom, Snake in the Eye, le père des prophéties, celui dont les descendants seraient liés au sort du monde. Et les prophéties, justement, commençaient à t'entourer comme une brume glaciale. Les devins parlèrent de fils qui régneraient sur des royaumes immenses. D'autres murmuraient qu'un de tes enfants porterait une malédiction, né sans os, mais plus fort que tous. Les dieux semblaient se pencher sur ta famille, comme si chaque union, chaque naissance, devenait un morceau d'un puzzle divin. Tu ne comprenais pas toujours, mais tu savais écouter, et tu savais que les sagas se nourrissaient de tels présages. Avec chaque victoire, ton nom grandissait. Plus seulement Ragnar au bré velu. Plus seulement Ragnar le Raider. Tu étais devenu Ragnar, le mari des bouclières, l'amant des femmes de sang royal, le père d'une lignée qui allait secouer les royaumes. Mais plus ta renommée s'élargissait, plus ta vie privée devenait une mer agitée. Lagertha n'était pas une femme qui se contentait de l'ombre. Thora, de son côté, apportait noblesse et légende. Entre amour et stratégie, entre passion et ambition, tu marchais sur un fil aussi tranchant qu'une lame.
Et toujours, au fond de toi, une question revenait. Étais-tu en train de bâtir une famille ou bien une dynastie? Les soirs d'hiver, quand le vent hurlait dans les montagnes, tu regardais tes enfants dormir. Björn, déjà fort comme un taureau. Ivar, dont les yeux brillaient d'une intelligence inquiétante malgré ses jambes fragiles. Sigurd, avec ce regard étrange, marqué par le serpent. Et tu comprenais que chacun d'eux était une promesse faite par les dieux eux-mêmes. Tu n'étais plus seulement Ragnar, tu étais le père des destins. Mais être père d'une lignée, Ragnar, ne suffisait pas, car bientôt tu découvrirais que pour garder ton pouvoir, il ne suffit pas d'aimer, ni de prophétiser. Il faut régner. Et régner dans ton monde, c'est survivre à ceux qui veulent ta place. Il n'y eut pas de couronne déposée sur ta tête, pas de cérémonie fastueuse, pas de prêtre chantant à la gloire des dieux. Tu es devenu roi à la manière des Vikings, par la force, par la ruse, et surtout parce que tu étais resté debout quand tant d'autres étaient tombés. Un jour, tu n'étais qu'un chef de guerre parmi d'autres. Le lendemain, les hommes t'appelaient roi. Roi de quoi? Personne ne le savait vraiment. Ton royaume n'était pas dessiné sur des cartes. C'était une mer de fjords et de forêts, des terres qui te reconnaissaient parce que tu avais plus de bateaux, plus de guerriers, et surtout plus de chances que quiconque pour survivre. Être roi, ce n'était pas t'asseoir sur un trône doré, c'était te lever chaque matin en sachant que chaque allié pouvait devenir un ennemi, et que chaque ennemi pouvait demain s'incliner devant toi. C'était arbitrer des querelles de voisinage avec la même intensité que des guerres, car chez les Vikings, un conflit à propos d'une vache pouvait déclencher un bain de sang. Dans ta grande salle, enfumée et bruyante, les lois se criaient plus qu'elles ne s'écrivaient. Un fermier venait se plaindre qu'on lui avait volé ses moutons. Un autre accusait son voisin d'avoir ensorcelé ses récoltes. Et toi, Ragnar, tu devais juger. Non pas avec un marteau de justice, mais avec une hache à ta ceinture et un regard qui imposait le silence. Être roi, c'était aussi nourrir. Chaque banquet dans ton hall était une épreuve. Tu devais fournir de la viande, du pain, de la bière et du spectacle. Un roi qui ne pouvait pas rassasier son peuple était un roi faible. Alors tu raidais, encore et encore, pas seulement pour l'or, mais pour le prestige. Chaque trésor ramené prouvait que les dieux marchaient à tes côtés. Mais ce rôle n'était pas sans ombre, car plus ton pouvoir grandissait, plus les regards se tournaient vers toi avec envie. Tu as dû apprendre à feindre, à sourire à ceux que tu soupçonnais de vouloir t'empoisonner, à tendre la main à des hommes que tu aurais préféré jeter dans un fjord. Un jour, tu as même disparu. Certains dirent que tu étais mort. On organisa ton enterrement. Mais ce n'était qu'une ruse. Tu avais compris que parfois, un roi gagne plus de pouvoir en revenant des morts qu'en restant vivant. Alors tu as orchestré ton propre retour comme un fantôme surgissant de l'ombre. Et ton peuple, impressionné, a commencé à croire que tu étais plus qu'un homme, que tu étais une légende en marche. Tes ennemis, eux, commençaient à trembler, car tu ne régnais pas seulement par la hache, mais aussi par la rumeur. Tes disparitions, tes retours, tes ruses, tout cela ajoutait une aura de mystère. On murmurait que les dieux te parlaient dans tes rêves, que les corbeaux te suivaient, que la mort te craignait. Mais dans ta maison, la réalité restait plus brute. Tes femmes, tes enfants, tes guerriers, tous réclamaient ton attention. Les disputes entre tes fils éclataient dès le matin, comme des orages d'été. Et toi, Ragnar, tu devais non seulement régner sur un royaume fragile, mais aussi sur une famille où chaque héritier ressemblait déjà à un chef impatient. Ce fut à ce moment-là que tu compris une vérité terrible. Être roi, ce n'est pas posséder des terres. C'est posséder le poids de toutes les attentes. Celle de ton peuple, celle de tes dieux, celle de ta famille.
Chaque regard posé sur toi était une demande, un jugement, une menace. Et pourtant, tu ne pouvais pas t'arrêter, car au fond de toi, quelque chose brûlait encore. Ce n'était pas seulement l'ambition, c'était cette fin de légende. Tu ne voulais pas seulement régner, tu voulais être chanté. Tu voulais que ton nom traverse les siècles comme un écho dans la brume. Les dieux t'avaient choisi, ou peut-être avais-tu choisi toi-même ce destin. Qu'importe. Ce qui comptait, c'était que Ragnar Lothbrok, fils d'un homme obscur, mari de guerrière, tueur de serpents, était désormais roi, et qu'il ne comptait pas s'arrêter là. Tu regardais vers le sud, vers les terres plus riches que tes fjords, vers les royaumes où l'or débordait des coffres, et où les prêtres priaient des dieux qui ne savaient pas se battre. Tu savais que ton trône ne serait pas consolidé par des discours, mais par des raids. Alors tu as fait ce que tout roi viking devait faire, tu as préparé tes navires. Mais Ragnar, roi ou pas, tu n'étais pas fait pour rester assis. Tes yeux se tournaient déjà vers l'horizon. Et bientôt, tu allais affronter ta plus grande scène, la ville de Paris. Un roi qui reste immobile est déjà un roi mort. Tu le savais, Ragnar. Les fjords te nourrissaient, mais ils ne suffisaient pas à étancher ta soif. Les monastères, avec leurs trésors faciles et leurs moines terrifiés, avaient déjà perdu leur goût de nouveauté. Tu voulais plus. Tu voulais un défi à ta hauteur. Et ce défi, ce fut Paris. Paris n'était pas une petite abbaye endormie. C'était une cité vivante, entourée de murs, protégée par des armées, riche comme un coffre au trésor, oublié par les dieux eux-mêmes. Ces cloches sonnaient jusque dans tes rêves. Tu voulais entendre ce son, non pas comme un avertissement pour les Parisiens, mais comme un chant de victoire pour toi. Alors tu as rassemblé une flotte. Pas une poignée de navires, mais une armada. Des centaines de dracars, leurs voiles gonflés par le vent, leurs proues sculptées de têtes de loups et de serpents. C'était une mer de bois et de feu qui se mit en marche vers le sud. Chaque rame battait la cadence comme le tambour d'un dieu en colère. À bord, tes guerriers plaisantaient, buvaient, se défiaient. Mais sous leur rire grondait une tension. Ils savaient que cette expédition n'était pas comme les autres. On ne se contenterait pas de voler des calices en argent. On allait affronter un royaume puissant, une ville immense. On allait tester la gloire des Vikings contre les murs de pierre d'une capitale. Le voyage fut long. Les vents soufflaient tantôt favorables, tantôt contraires. Mais rien n'arrêtait ta flotte. Tu étais au centre, ta silhouette debout sur le pont, tes cheveux battus par le vent, ta hache brillante sous le soleil. Pour tes hommes, tu n'étais plus seulement un chef, tu étais un présage. Si Ragnar menait, la victoire suivrait. Puis, un matin, Paris apparut. La ville se dressait sur son île, encerclée par la Seine, ses tours hautes et ses clochers dressés vers le ciel. Aux yeux de tes hommes, elle ressemblait à une forteresse de géants. Mais toi, tu n'as pas vacillé. Le premier assaut fut brutal. Tes guerriers hurlèrent, leurs cris couvraient même le son des cloches. Ils lancèrent des grappins, des échelles, des flammes. Les Parisiens résistèrent, jetant des pierres, tirant des flèches, priant leur saint. Le fleuve lui-même sembla se remplir de sang. Mais les murs tenaient. Alors tu as changé de stratégie. Tu savais que la force seule ne suffirait pas. Il fallait la ruse. Tu as mis en scène ta propre mort. Oui, encore une fois. Allongé dans ton navire, le visage peint de cendres, les bras croisés comme un défunt. Tes hommes gémissaient, pleuraient, priaient. Les Parisiens, croyant voir une chance d'apaiser le démon venu du Nord, acceptèrent que ton corps soit enterré dans leur cathédrale. Ils t'ont porté à travers les portes, solennel, naïf. Et quand les cloches sonnèrent pour ta cérémonie, tu t'es relevé, comme un mort revenu, comme un spectre assoiffé. Le chaos fut total. Tes hommes surgissaient derrière toi, les coffres étaient brisés, l'or coulait entre vos mains comme une rivière. Paris,
La Grande venait d'être trompée par ton théâtre macabre. Mais la ville ne tomba pas entièrement. Ses murs, ses fortifications, sa résistance tenace rendaient toute conquête impossible. Alors, après des semaines de lutte et de famine, les Parisiens choisirent une autre arme, l'or. Ils t'offrirent un tribut colossal, une rançon si énorme qu'elle fit pâlir même les guerriers les plus endurcis. Tu acceptas, non pas parce que tu étais rassasié, mais parce que tu savais qu'une légende se nourrit autant d'or que d'histoire. En repartant, tu n'étais pas seulement plus riche. Tu étais devenu un fantôme pour Paris. Chaque cloche sonnée rappelait ton nom. Chaque prière murmurée avait ton ombre derrière elle. Sur le chemin du retour, ton peuple t'acclamait. Tu avais osé ce que personne n'avait tenté. Tu avais attaqué le cœur même de l'empire carolingien, défié ses murs, humilié ses prêtres, et tu étais revenu chargé de richesses. Peu importait que tu n'aies pas conquis la ville, tu l'avais marquée de ton passage comme un fer rouge sur la peau. Paris t'avait résisté, mais elle n'avait pas gagné. Toi, Ragnar, tu étais sorti vivant, auréolé de gloire, et surtout immortalisé. Car désormais, ton nom ne résonnait plus seulement dans les fjords du Nord. Il s'inscrivait dans les annales de l'Europe entière. Mais si Paris avait tremblé sous ton ombre, Ragnar, il te restait encore un ennemi plus redoutable à affronter. Non pas un roi franc, ni un moine, mais le destin lui-même. Car bientôt, le serpent des prophéties t'attendrait dans une fosse qui allait sceller ton passage de l'homme à la légende. Tu avais défié les mers, les royaumes, les prêtres et même la logique. Mais aucune gloire ne dure éternellement, Ragnar. Même les plus redoutables guerriers finissent par sentir le souffle du destin leur caresser la nuque. Et pour toi, ce souffle prit la forme d'un roi saxon, Ella de Northumbrie. Cet homme, taillé dans la rancune comme une hache dans le bois, ne t'avait jamais pardonné tes raids, tes humiliations, tes pillages. Tu étais devenu son obsession, son cauchemar, l'ombre derrière chaque prière de ses sujets. Il attendait son heure, et toi, vieilli mais toujours avide de conquête, tu la lui offris. Car un jour, tu pris une décision qui ne ressemblait pas à tes habitudes. Tu partis pour l'Angleterre, avec seulement une poignée de navires. Pas ton armada, pas tes fils, pas tes hordes. Était-ce la fatigue d'une vie de combat? Était-ce l'arrogance d'un homme qui croyait son nom plus redoutable que des épées? Ou bien, comme certains le murmurent, étais-tu attiré volontairement vers ton destin, prêt à embrasser ta légende? Les chroniques divergent, mais toutes s'accordent. À York, tu fus capturé. Toi, Ragnar, terreur des mers, enchaîné comme un simple brigand. On raconte que même tes chaînes semblaient craindre ta force, qu'elles vibraient, comme si elles savaient qu'elles retenaient plus qu'un homme. Elles retenaient une histoire. On t'enferma dans une geôle sombre, la paille humide te collait à la peau, le pain qu'on te jetait avait le goût amer de l'humiliation. Et pourtant, tu ne ployais pas. Tu savais que la mort n'était pas la fin. Pour toi, mourir, c'était donner naissance à une nouvelle saga. Alors tu riais. Tes geôliers, terrifiés, racontaient qu'ils entendaient tes éclats de voix résonner comme des coups de tonnerre dans les murs de pierre. Puis Ella ordonna ton supplice. Pas une épée, pas une hache, pas même la corde d'un gibet. Non, il choisit la fosse au serpent. Pourquoi? Parce que la mort par morsure, lente et venimeuse, devait transformer ton nom en avertissement. Mais pour toi, Ragnar, elle allait devenir un couronnement. On t'amena au milieu de la foule. Les chaînes tintaient à chacun de tes pas. Le peuple de Northumbrie s'était rassemblé pour voir tomber le fléau venu du nord. Certains criaient de joie, d'autres priaient, d'autres encore tremblaient, car ils savaient qu'un homme comme toi ne mourrait jamais vraiment. La fosse s'ouvrait devant toi. Des serpents, enroulés les uns sur les autres, se tordaient dans un grouillement sinistre. Leurs langues fendaient l'air comme des éclairs. Leurs crochets luisaient sous le soleil. Mais toi,
Ragnar, tu ne reculas pas. Tu souris. Oui, un sourire, calme et fier, comme si tu t'apprêtais à entrer non pas dans un tombeau, mais dans une salle de banquet en Valhalla. On raconte que tes derniers mots furent une prophétie. Tu aurais crié que tes fils viendraient te venger, que leur colère serait plus terrible que 1000 tempêtes. Peut-être même aurais-tu récité des vers anciens, invoquant Odin et les Valkyries, annonçant que tu étais prêt à rejoindre les guerriers tombés. Puis on te jeta dans la fosse. Les serpents s'enroulèrent autour de toi, sifflant, mordant, t'injectant leur venin brûlant. La douleur devait être atroce, mais tes cris furent des éclats de rire. Tu ne leur donnas pas la satisfaction de te voir ployer. Même dans la mort, tu étais défi. Même au milieu des morsures, tu étais roi. Et quand ton corps s'immobilisa enfin, ce ne fut pas la fin. Non, ce fut le commencement. Car déjà, dans les fjords du Nord, tes fils entendaient l'écho de ta voix. Déjà, les skalds affûtaient leurs mots pour transformer ton agonie en épopée. Déjà, Hela ignorait que sa victoire n'était qu'un prélude à sa propre chute. La fosse aux serpents n'avait pas englouti Ragnar Lodbrok. Elle avait enfanté un mythe. Dans chaque récit, on exagéra, on embellit. On dit que tu avais affronté les serpents comme un guerrier affronte une armée, que tu avais transformé leurs morsures en chants de victoire, que tes yeux, avant de se fermer, brillaient d'un feu plus fort que le soleil. Et dans les banquets vikings, autour des flammes, tes fils jurèrent vengeance. Bjorn, Ivar, Sigurd, Ubbe, chacun brandissait ton nom comme une bannière. Tu étais tombé, Ragnar, mais derrière toi, une tempête s'était levée. Mais une mort seule ne fait pas une légende. Ce sont les fils de Ragnar, sa descendance furieuse, qui allait transformer une prophétie en apocalypse. Car après la fosse aux serpents, vint le temps de la grande armée païenne. La nouvelle de ta mort, Ragnar, traversa les mers comme un corbeau enragé. Elle ne se glissa pas en silence, elle rugit, portée par les vents, par les skalds, par les marchands et les prisonniers qui l'avaient vue. Et quand elle atteignit les fjords du Nord, ce fut comme une étincelle tombant sur un brasier. Tes fils, chacun à leur manière, sentirent le poids de la prophétie s'abattre sur leurs épaules. Bjorn, dit Côte de Fer, se leva le premier. Son regard était celui d'un ours éveillé après l'hiver. Large d'épaules, forgé par des raids jusqu'en Méditerranée, il ne connaissait pas la peur. Il frappa son bouclier et jura que le sang saxon coulerait jusqu'à noyer les champs de Northumbrie. Ivar, le Boneless, lui, ne pouvait marcher comme les autres. Ses jambes refusaient de le porter, mais son esprit brûlait plus fort que 1000 torches. Rusé, cruel, calculateur, il savait que la vengeance ne se gagnait pas seulement avec des haches, mais avec des stratégies. Ses yeux bleus, glacés, fixaient déjà l'horizon anglais comme si les îles n'étaient qu'un échiquier à conquérir. Sigurd, œil de serpent, étrange et inquiétant, portait dans son regard cette étincelle qui dérangeait. Certains disaient qu'il voyait plus loin que les hommes ordinaires, qu'il était hanté par les dieux eux-mêmes. Quant à Ubbe, plus mesuré, il cherchait toujours l'équilibre entre la horde et la raison, entre la rage et la justice. Mais cette fois, même lui ne put freiner la tempête, car ta mort, Ragnar, n'était pas qu'une perte, c'était une insulte, et chez les Vikings, une insulte ne se lave que dans le sang. Alors ils jurèrent, devant les flammes, devant les runes gravées, devant les corbeaux d'Odin, ils jurèrent de lever une armée comme le monde n'en avait jamais vu. Une grande armée païenne. Non pas quelques navires, non pas quelques centaines d'hommes, mais des milliers. Un torrent humain, forgé par la haine, par l'honneur et par la faim de gloire. Les hivers passèrent en préparatifs. Des dracars furent construits, des haches affûtées, des alliances scellées par le fer et le serment. De Norvège, du Danemark, de Suède, des guerriers affluèrent. Tous voulèrent marcher sous la bannière des fils de Ragnar.
non seulement pour venger un roi, mais pour écrire leur nom à côté du sien. Puis vint le jour du départ. Les côtes du nord s'emplirent d'un grondement. Des centaines de voiles se déployèrent, noircissant l'horizon comme des ailes de corbeaux géants. Les scaldes chanteront longtemps ce moment, le soleil frappant les boucliers, le cri des guerriers, le choc des avirons dans les vagues. L'Angleterre, de l'autre côté de la mer, tremblait déjà. Car lorsque la grande armée païenne posa pied sur les plages anglaises en 865, ce n'était pas une simple invasion. C'était une apocalypse. Les villages brûlèrent, les églises s'effondrèrent, les champs furent piétinés. Les Saxons découvrirent que les fils de Ragnar n'étaient pas venus pour un butin, mais pour une vengeance sans limite. Et Ella, roi de Northumbrie, comprit que son heure avait sonné. Les batailles se succédèrent, féroces et sanglantes. Bjorn menait la charge comme un mur de fer vivant. Ivar, incapable de marcher, était porté sur un char, donnant des ordres avec une précision glaçante. Sa stratégie surpassait celle des rois saxons. Il connaissait chaque faiblesse, chaque hésitation. Les armées ennemies, plus nombreuses parfois, se retrouvaient piégées, encerclées, brisées. Les Saxons, habitués aux raids rapides, ne comprenaient pas cette guerre nouvelle. Ce n'était plus une poignée de pillards. C'était une machine de guerre, implacable, organisée, nourrie de haine. Finalement, Ella fut capturée, et les fils de Ragnar lui réservèrent un destin aussi terrible que celui qu'ils t'avaient imposé. Les chroniques racontent qu'il subit le supplice du Blood Eagle. Les côtes brisées, écartées comme des ailes, ses poumons tirés hors de sa poitrine. Était-ce vrai? Était-ce une invention des Skaldes pour effrayer les générations futures? Peu importe. Ce qui compte, c'est que ton nom, Ragnar, fut vengé dans un cri de chair et de sang. Et plus encore, ton héritage s'enracina. Car après Ella, la grande armée ne s'arrêta pas. Tes fils ne se contentèrent pas d'une vengeance. Ils voulurent des royaumes. L'Angleterre devint un champ de bataille permanent. Tes fils y semèrent le chaos, y fondèrent des dynasties, y inscrivirent ton nom dans chaque pierre tachée de sang. Ainsi, Ragnar, même mort, tu étais partout. Dans le cri des corbeaux, au-dessus des champs de bataille. Dans les prières tremblantes des moines. Dans les chansons des guerriers. Ta légende avait changé de main, mais elle n'avait pas faibli. Mais les fils de Ragnar n'étaient pas seulement des guerriers. Leur vengeance ne fit que commencer une ère nouvelle, celle où le Nord s'installa durablement sur les terres anglaises. Car après le sang, vint le temps des royaumes vikings. Et c'est ainsi que Ragnar Lodbrok, dans sa mort aussi théâtrale que sa vie, a allumé une étincelle qui embrasa toute l'Angleterre. Ses fils, ivres de vengeance et de gloire, allaient bientôt changer à jamais le destin de l'Europe. Mais l'histoire ne s'arrête pas là. Que sont vraiment devenus Bjorn, Ivar et les autres après leur terrible vengeance? Ont-ils bâti un empire durable ou ont-ils simplement ouvert une ère de guerre sans fin? Dites-moi en commentaire. Voulez-vous que je vous raconte la suite, le temps des royaumes vikings, quand les fils de Ragnar sont devenus plus grands que leur père?